Sang Ibu manyawis ban Ida dané sané dahat wangiang titiang. Né mangkin lanturang titiang malih nyaritayang. Di sasampun sapunika daging pinunas Sang Watu Gangga, katimbal olih ibun dané ban-ban alon antuk ngandika. Uduh Ida Bagus Cening. Uduh nanak I Déwa Sang Watu Gangga. Putran ibuné sayang cening. Yukti iwang solah biang. Yén unduk nyén laksanan ibuné ané malu, mula saja, mula saja pelih gedé pesan nyén pelih ibuné malaksana cening. Ajin cening sang luwih Nyén cening sumandang saya kabenang ibu, yadiastun nyén kekitu ban ibu malaksana, né jani ibu nuturang. Yén unduk ajin I Déwané, wah, paragoyan makutama, luwih tan sida tandingin. Sang Anoman maka nami. Buin suba kelotah nyén ajin I Déwané, tuah di jagaté cening, Ida sing ja lén, tuah Sang Anoman kang namin Idané. Ninggalin cening mamaku. Wantes kényén ragané Déwané tan weruh ring rupan ajin cening. Wiréh nu nyén mémé melingang ragané Déwané, kekadut nyén I Déwa di garban ibuné, suba kekalin ban ajin ceningé tuah mamarekan. Ring linggih Sang Rama Déwa. Wah, ajin ceningé kasayang pesan antuk Ida Sang Rama Déwa, kéto tekunduké. Taler watek pamekan ring Ida Sang Rama Déwa, sakancaning para pamucuk-pamucuk wanarané ané kasinanggeh, sakancaning kapiné. Bakti tuhu Tanpa bates nyén baktin ajin I Déwané, kéto pitui sakancaning kapiné, Paman. Nyada pada maring Ayodya. Malantaran ban baktin ditu makejang, sida lantas parek ring jagat Ayodya, pamucuk ring Ida Sang Prabu. Yéning sampun nekéng tuang. Nah, né jani tuturang biang tekapin ragan ceningé. Yén suba lantaran nyening nirmala tan pleteh idep I Déwané. Cening melah mamanggihin. Saja nyén cening nguliang pisalat meled pang sida ketemu, pang sida kepanggih. Ajin cening Sang Anoman. Kacunuki kelawan guru rupakang ceningé, ajin ceningé Sang Anoman, Sang Marutsuta nyén puspatan dané. Lanturang cening mamargi. Nah, né ada nyén ané pasuécan ibuné nunas ring Ida Sang Hyang Parama Tuduh, pang sida labda karya cening mamargi, lautang, lautang majalan, I Déwa majalan. Ngungsi alas Wanagiri. Uduh nanak I Déwa putran ibuné. Yén ané patut jujur baan I Déwa sing ja ada lén. Wah, gunung alasé nyén cening. Gunung Wana Rurung. Nang tegarang niaksi pitujuh ibuné kapin ragan ceningé tu, tuah gunung alasé, ané madan Gunung Imawané, tu pesan nyén jujur. Mugi cening labda karya. Sing ja teka medmed nyén ibu lakar nunas ica kapining Ida sesuunan. Pang I Déwa di sajeroning pamargi antar, sing ja ada ané madan kapiambengan, sida labda karya pajalan ceningé nyujur Gunung Himawané. Manggihin ajinta cening. Disubané sida nyén cening teked ditu di Gunung Himawan. Dumadak sida nyén ragan ceningé manggihin ajin I Déwané. Duh Sang Bagus. Nglantur makadibun Ida Sang Watu Gangga ngwewehin. Nah, to kéné cening Sang Bagus, putran ibu. Resepang pitutur biang. Dumugi ja sida bani Déwa lakar ngresepin sakluir putinget-putinget méméné tenenan, buina sida ban cening nglampahang raga, to kéto acepan biangé.